Dendaghat Dhenta Ingti arong amekar Dilip Bey Bangalore along kachongdat dam amat adim along mat apran damjui. Sonsi ahem arit kavedet ajok apiso aso aphan kachelang-iji aphan lapen te asomar aphan lo kepacharli-iji aphan pura mathasi Karbi Anglong pen angtan Bangalore along an, Bangalore arongsopi along an kachongdat dam ahut Dendaghat Dhenta Ingti arong amekar Dilip Bey alangli kachongdat adim along mat apran damjui. Lapen te kithitang apum mate kalitang apum hem an kachevan-iji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen te MLA Dorsing Ronghang aphan apran kedamjui kesung kepholok Dilip Bey ahem ason atum hem an kachevan-iji aphan kerap kachohang padopon. Jongsi rapji ninghan punte account holder amen lake Nelson Bey, account number ke 2024352000407, IFSC number ke SBIN0014180. Jongsi kachingkiji ninghang le pulangte phone number lake 8486808179. Dendaghat pen birta pangdak pon Lawrence Lekthe. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan. Nelitum birta chipi abang lapu henlo. Nelitum hem asangho Dilip Bey, alangli buk kam chongdatdun aphan pu Bangalore adim si kam chongdatdun, alangli company along RMML pu company alongsi kam choklemdun. Adim amen ke Atikoti, district abang Gadak. Lasi nelitum birta longlo, pu adap kangthang ansi birta longlo. Alangli duty, on duty kam klembom ahutsi alangli chevoi-ikjuilo. Lasi nelitum ahin abang kachiningri nangtum abang lapulo, non abang ke nelitum abang arpum chevan-i aphan anta kesunglo, kadure ta dokoklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri alamthe abang lapulo, council chari pon Sir Tuliram Ronghang alangliphan tame nelitum chiningrilo, lapen ke dak MLA kehai Dorsing Ronghang alangliphan ta chiningri ponlo, nelitum aphan ladak nangcherapdunji aphan, la alangli abang arpum hem an nangpachelidunji aphan nanglitum ahin pen nelitum nangchiningrilo je nanglitum nangcherapdun-ikpo pusi. Si lapu-an henlo. To, ante kardom, News Live 24 akorte atum aphan ta nangchiningridunlo jo. Nelitum kesung thektiklo, dak Dhentaghat, Dhenta Ingti arong, bihem inut asarmar apiso aso chimo kangrup pensi Bangalore an chongdatdunlo. Chongdat chotolodunlo, hadak abang tove abang alangli the-ang prin preli alom pulo, birta chala along ke baji 4, 5 alomsi thilot pulo. Nanglitum anta thek-iklong tahailo me ma, mo alanglitum birta chala nangpi pulote. Lasi kachiningri abang ke sonjalo jo, non abang arpum hem kachevanji aphan tangka poisa kedore ajoine. Toda pen ta dak bihem si nelitum ta rong rat atum pen sitame pu chingki chethanlo sitame, ison le palar nang ta ave, ison le chopalar nang ta ave. Kave asonsi ajoine si ho akehelo an chongdatdun nangkoklo jo. Lasi kachiningrilo, khei hiyan alangli hitum hitame, alanglitum henlo rong rup kachari, council kachari ahemphu atumlo. Lasi alangli akehai Tuliram Ronghang hitame nelitum aphan nangraptha pulo sir. Nangliphan ta neli nangchiningri-iklo. Nelitum pu dead body arpum kachevanji aphan anta avedetlo. Sitame ilitum ke hako pen hitame chorpidet, chophejodet, niyom niti dokok apot pu arangpo arangpan ke chitheklongte pu laso dead body chevanji aphansi nangliphansi nelitum ke nangchoningri iklo, nangli nangrap iktha pulo he. Lasi birta chala hitame nangliphan ta neli nangpale-i alamthe ke lalo he.